Kapadasa ni Kabsat Rico sa napudnanagan tintay dramay ta ngam sakbay na makablawang mampay Daglesail ken Antina Atesi dita Ilocos Sur ni Madeline Cortez dita Cagayan Valley ken Crister dita San Isidro Isabela from Peralta Mayrafe. Kastimantikuna ni Kabsat Rico. Dear manang biyanang, at the live-in partner ko katawan makunakan kwa na tanasingpet nagagat kan na asikaso kanya. Ngam no apay adyak la tamaliklikan ti mangisukat wano mang nayon kan kwa na. Dahi tangaro ti pagtarayan ti kapadasak. Rugyak ti agsalaysay. Tatang. Day, apay agsangsagit ka ngayon bay dito'y balay dani ka. Jay anak yu ha. Saan man na nagawawi dun? Talo aldawan. Kat anda na kay baga kanyak nga ada kanusar sarungkaran na babae. Ada chicks dyan anak yu tatang. Ayo, na hindi dyan lalaki. Feeling barunto, mada dyan anak ko. Awagan nyo man. Barang sungbatan na kayo. Tanusyak di na sungbatan ti awag ko. Mala, bayam tawagak to balasang ko. Inlalang amin ni nanang yun ti silpon me. Awagak to, no sumangpot ni nanang yan. Di kan palubusan nga agawid, Rico. Dito'y kandagus ko nga agnaan. Ikit na sikat makamuha, Luisa. Ang awan mo trabaho, awan pang biyag ko kin ka. Di ka madanagan. Siyak ti makaamu iti amin. Adda trabaho. Iso asyak ti makaamu iti daita. Ay na, agyaman na nga ron. Pasensya ka na. Diyak mo't ngawin maura yung tawag ti agency mi para abroad. Ngam, naka-apply kan? Wala. Naipasak amin na napapilis kan kasapulan. Diyan laawag na tururaya kon. Kot, kasano no adda ka ni Jay abroad. Ang mga no malipatan nakton. Ang mga no isukat nakton. Saan? Sikan, di mauding ayat ko. Kat, nakasarita mo ti asawam. Imbaga mo asaanan amang namnamakan ka. Saan ba eh? Itat kong to no madamdama. Diyak kaya takasarita. Iso at tiksak tulatan. Saan ba sa sungsung-batan ti anak ta ti awag ko kinkwana bakit? Nay, apay ngay. Una yan day dya tao. Gaputawan anak daken ni Danica. Kaslam baron nga gasasta. Agawid no kay kaya na. Saan no saan? Huwag nga ron Mangibabay na diyang anak mo. Di labas yan kinidani ka manugang ta. Kanayong agsangit. Nanya pala ta sa pulon na itasawa na Kit nasingpot ba't ni dani ka? Nagagad pang agtrabaho. Ay, jak amuman iti day dya tao. Hawakan man manayin ta kasaritam. Bagbagam. Pagawidam. Torurayan dya sawa na. Hello, nanang. Apay nga italasong batam ti awag may. Apay ayan mau. Apay di ka malagawid ang rekaw. Diyak agawid ang nanang. Pakibagayon to ni Danica at di nanam naman ti panagawid ko. Apay, anyat mapaspasamak kan kaya. Kanagpaysoya nga da kanu sa balya babaya kadundundam. Uy, nanang. Diyak ilibak. Nailawan akon. Isotak darakon. Tama nga no anya teramidon ti babae kanyak no panawak. Kahit kasano ni Dani kang asawam ngay. Kastala kalakanakan kan, di pa nang isukat mo kang kwana. Awan ikamat ni Dani ka kanyak nanang. Tasaan kami mo't nagkasar. Oray pay. Manunatawan na nagdan na kayo. Adapay bukod dya balayan. Kandi mo tada nagsasaritaan tayo agkasar kayo no umayatawan. Saan ay nanang? Basta sinakon ni Danica, tadya ko nayayatan. Uray ko kuhanan dya balay may. Nupay dua kami anang ipundar ni Tidayjay. Itad kun kan kuhanan nanang. Agawid ka ki, Dave. Saan nga ro doon nanang? Sige. Tari, at dapat aramidag. Bye. Adto yun ti sabon nagat-gatangam, Dani kakaanakan. Agyaman na kanti. Ato'y matibayad ko. Kat, kumusta kan nga'y kaanakan?
Naka-move on kan. Nalipata maunti inarami jay asawam kun ka. Ay, medyo, auntie. Makaliplipat akmatan. At least, sana nakas itisigod. Adyak may pangpanganan ti inaramid na. Ngamita, medyo maagagasan mo basit ang tiriknak. Una, masapol a panunutom mo ti bagim ita kaanakan. Baybay amon na jari ko. Lipata mo. Talinipat na kamuteng dani ka. Anay ko, nagsakit una yung tiyan ko, Luisa. Diyan kong kabalan ti sakit na. Apa yan ngay? Anyat kinkinan mo ay ha? Awan mo, diyan ba't nagmerindan? Ta nagsakit pa ilay dagsapa na ito eh. Kasano nga rod ngay? Inak gumatang iti agas. Nagtumara ko ni Taga sa para sakit ti tiyan. Nga mawalat ta. Masabol sa maospitalak, Luisa. Anya, kasano nga ta? Sapay nagastos ko yung nabatbati ang kwarta. Adda nang igatangat. Mataya ko ni tinakaro sakit na, Luisa. Kasyan na ko nga. Wala, mabita nga rod tagrupata. Papantay ka ospital. Kanyat ko ti Doktor, Luisa. Masapol ka no ama opera ka. Operaan dati aprom, taado ti batuna. Anya, manukano nga iti magastos. Dakil Ay, problema no pangalaak iti kwarta. Pasensya ka, Luisa. Sana bale. Tanong makaburudak to. Ikan kanto iti ado a kwartam. Si kanto ti pangipaw itak iti swildok. Awan nga rod gastusan ta, taning awan kwarta. Awag aglagan na kiti tatakil ko. Tamang ipaw iti kwarta. Sapay jak masangot ti mga sikasukan ka. Tabi si ak iti trabaho. Jak mabalin ti aglangan. Ha? Agawid kan sapay lang igibalay yuri ko. Sana bale, tanakatumar kamatan iti para ut-ut. Kan imbagak iti doktor, asaan adito iti pagpa-operaam. Imbagak nga ijay lugar yo. Anya? Di ka madanagan tay tulod ka. Mangarkilaak iti pangiluganak kan ka. Tapno saan ka amarigatan nga agbiyahe. Angay na itulod kan dito ospital, agawid ak matantani, agtrabaho ak painubikan. Asino nga iti kaduak dito ospital, Luisa? Kaano kang agsubli dito eh? Saan akon nga agsubli dito Rico? Anya? Apay kay? Diyak kaya ti agasikaso iti masakit. Iso nga agsinatan. Iso nga awagam dagiti dadakkel mo. Ta iso dati umay mga sikaso kan ka dito ospital. Anya? Hello, Rico! Nakaawag ka mo. Kumusta kan? Agawid kan? Wala lang. Iso na lang ta nagdiretso ak dito ospital. Ah, apay nga da ka dita? Nagpa-confine nak. Tama-opera nga nang. Umay kayo kuma dito ospital dito lugar tayo. Pakibagayo kinidani ka tao may ditoy. Mabay na ka mangawagin ko na. Apay, anyat sakit mo aya. Apay ang maopera ka. Dito itong tipang ibagaak. Tamabanugak ng agsao. Basta urahin kayo. Bye. Sige, sige. Bye, anak ko. Umay kamay. No kasta? At di hospital ni Rico, tatang? Wen, dani ka. Katno kayat mo. Sumurot ka na kamay. Tapagurahin mi yung tricycle kayo narkilamay. Apay, saan nakadwa ti babae na ijay? Una naman ngagmay-may sa. Awan ka no kadwa na. Isungay ayaban na kami. Ipapayab na ka pa yung araw. Tamabayin ka no ang mga awagan ka. Malangarod tagrubwatak tatang. Apagiso, awan trabaho kita ta day off ko. Ang yaman naktay may kadani ka. Kasapulan ka kayam. Iso pakawanan na ko ma. Apay, ayan jay babae. Di nakasikaswan aya. Nagsina kami. Dak kaya din na jay. Agsubliakan ka dani ka asawag. Usapay ko mata mapakawan nak. Pagbabawiyak ti parang panaw ko kan ka. Apaman nga gimbagak.
Sulnitak tinagbasulan kan nagkurangag kan ka, Danica. Kat nalpasan ti operasyon ni Rico kaanakan. Wan auntie, sinublatan nak ni nanang anang bantay kan kwa na. Ta sumrekak pa iti trabaho. Apay ngay nga iti agsakit. Binaybayan mo ti babae na. Wan nga rod Masyanak mangamin kan ni Rico auntie. Ure kas ano, adamo ilat ta panagayat ko kan kwa na. Kan ado atawan tinagkadwaan mi. Nagsingpet ka ngamin, Danica. No sabali lang nga asawa ti agsaad iti biyang mo akit. Pagan-ano da ko mga awaten manen ni Rico ngay. Iso aswerte ni Rico, takasken ka tinagbalin nga asawa na. Rumor ka ditan ni Rico dito ospital bakit? Wan lakay. Inawagak matan ni Danica. Paumay ka nun ta asikasuan na tibil ti anak ta. Naimbang lagan. Tanasingpet ni Danica. Kalpasan ti panang pasakit bukan ko na Rico. Sidataan lang tamang tulong kan ka. Datang, iso ang pagpampanunutam na ita anak ko. Agyaban ka. Ta pinakawan na katasawam. Kati supay ti agastaw sa ti panaka-hospital mo. Manmanaw, tigas na nga asawa. Kaya mo ulitan tinaramid mo, ha? Uwan, Tatang. Talaga saan na maulit pa ito, Jay. Agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak dito'y balay, Danica. Amom at analok ng ti panagpuspusok, Rico. Kan amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Agyaman ak, Danica. Basta ikarim adimon ulitan ti naramid mo Uwan. Promise, saan na maulit pa. Katagyaman ak manan, tanapakawan kan inawat nak manan dito'y balay ta, Danica. Kumustan ti Riknam, Rico? Mayata na. Napigsa akon. Nasayat nga rod no kasta. Aywan, kumusta gaya mo ti ap-applya medya abroad? Awan pa yung arot na. Yak mauray tawag dan. Iso nga agaplayak man lay ti trabahon. Kat, adakan ka day ta. Pag-applyam nga iti trabaho. Ijay lugar ti gayong kunanang. Ada trabaho pang isirkan na kanyak ijay. Bayaw na kanong amin ti manager iti radya kumpanya. Kat mabalin na nga i-rekomenda. Sa dino a lugar day ta ngay. Asidag ditoy. Medyo adayo na nang. 7 nga oras ti biyahe. Nik, adayo Ay, di pa nawam ta sawam ditoy. Kapilitan ananang. Ta nagrigat mo ti agaplay ti trabaho ditoy. Iso ano sa dino ti ayan ti trabaho? Iso ti papanak. Siyaka ti kabarbaro nga driver itoy. Awan, ma'am. Ay, umakaman nga rod tane. Awan pa ijay janitor. Tulungan nakman nga mangbagkat ijay karton ijay budiga. Tanagdagsan mat ngamin. Uwan, ma'am. Ita ka din? Katuan Alang nga ngayon ton umay nga taon pa laang. Tata na, siyempre. Tiyamok at suplana ka, madam. Saan mo't gayam? Nagsingpit ka gayam. Ta inlibrinak pa, nagmirinda dito'y kantin. Pagkam kamalandak nga ron nga suplada. Ngamhaan, nasiyang patak. Istay lang ti pa nagsasaok ti kasjay. Kat nabsukan Mangan ka pa agorder ka pa iti kayat mo nga kanan. Siyak ti mang bayad. Nabsog akon, madam. Hanak man nga awagan iti madam. Lucia kunamla ang kanya kun. Katuan na, no kasta ti kayat mo, Lucia. Hangka pa nga nagsweldo, iso nga ilibre ka man. Ilibre ka manan iti merienda kan kanam inton bigat. Papanamdani ka, kanayon kamutin arumwar. Kunak man no nag-resign kan iti trabaho. Ay, uwananti, nag-resign akon. Nabayagan manipod nagaplayak para abroad. No kasta, pinatuloy mo, ti kunam apa nag-apply mo. Uwananti, kat umadanin ti flight ko. Ay, kasta aya.
Ay katagan-anad ka nga ron iti panag-abroad mo anakan. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka, balasang kao. San sapay mo't anagaw-awid di asawa manipod na pan nagtrabaho iti sabali a lugar dani ka. Busy ka no iti trabaho na, auntie. Saan ka no ang makapakada nga agawin? Tawan kasi nublat na kas driver iti kumpanya pagpapaayan na. Kasta aya, ngam kanayon mo't lang nga umawag kan ka. Sagpaminsan tabisi ka nga ro, auntie. Anya, uray rabi busy. Ah, Apay, pati rabi agtrab-trabaho. no mabanog siguro na ka. Diretso turo ka, auntie. Ayan nga tis Wildum Reko. Taydulin ko. Ha? Hangkang agmulagat. Hangkang nga. Adda karbungak nga mang ala itis Wildum. Tasyak tagbaybayad iti boarding house ta. Makipagnanaat ka lang kanyak. Pinagyan ka nga ro di libre ito. Sige. Itad ko kang katiswildok, Lucia. Kathaan ka nga agawawin ni Jayan ta sa wama. Takunam nga siyak tadtan tilab mo. Tidan na am. Kat kunam pa nga sinaamon dya asawam. Kunam pa nga siyak ti kasar mo. Oo, Lucia. Promise. Sika nga mindarapaap ko nga agbalin nga inadagiti agbalin tong anak ko. Sige, itad mo nga rudan ti swildom kanyak. Tapno maidulin ko matanan. Umayak man, tatang. Apay pa rin sangit ka nga imbay dito'y balay dane ka. Mala, sumrek ka. Umay ko ipabasa to nagatidog at chat ni Rico nga nakyo kanya. Ha? Apay, anyat inchat na ya. Sa pinadadaal ta ay glass ka. Napan pala impariper ni nanang yaw. Diyak makabasa. Denggan nyo tay basak. Nala, sige. Basaman. Dani ka. Umuna iti amin. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Ngamin, nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Aglinipatan, kat sumapol kan iti sabali nga sawaam. Tanakasapul akon iti kasukat mo dito'y lugar nga yan ko. Ha? Nagsakit ti barukong ko, tatang. Diyak ka ba ilan nabasaan ti tuloy nan? Lukas ta? At naman babae na di arikong? Wen, kitagdandan nada ka nun. Isumat la sana na nagawawid. Kan nagpawpawit iti sweldo na. At damat kaya man sa bali nga asawa na iti lugar nga yan na. Ay, nagloko ba't dahi na taon? Kunak man nun nagbalbaliwan. Ay, sinubyan naman matan ti sigod karamid na. Ay na, saan gaglaknakam na diyang anak me? Maulaw ak, Lucia. Diyak sumaragit di trabaho. Diyak kabailan ti bagay. Ni, apay nga eh. Han ka pala nga nag-imbag. Kunak man no na imbagan kan. Ulaw mo matanan nga kan kanayunan. Un nga ron. Tiyan mo kagad manog ko lang. Saan matamay kat ti panagulaw ko. Kan medyo marigatan ako pa yung agangis no daddo ma. Hagkakapsota ka kanayon. Ay, yung ka nga ro nagpa-doktor ah. Ay. Kuyugan ka no bigat, awan trabahok no bigat. Apay nga yakas dyan ti resulta dagiti laboratories ko, Lucia. Kat iso nga ro matirimuar nga resulta. Ado, ti agasamid tabagim. Ada pa kano sakit mo iti puso. Kan pati kidney kan liver mo. Ada gayam tamanan. Iso nga agas ka kano. Iyak mahaklon day ta, Lucia. Ay, masapol ka no nga ag-inana ka. Hangka pa ilang ka no nga ag-trabaho. Kuna dya doktor. Taag-agas ka kano. Kasano pa itan. Iyak makatrabahon. Kababain mo't kin ka, Lucia. Ay, awagam adag dya parents mo.
Ibagamti may papan iti data nga sakit mo nga nakadado. Kan agpasabat ka kanya data itulod ka di terminal niya. Ah, Mabutang ngamin nga mga ewan kanyam. Baka nga'y matay ka. Ay, baka siya pa ti pabasulan da. Iso nga agawit kalangan. Tay di balayo ti pagpaagasam niya. Ha? Rico? siya nga ron, Danica. Kumusta ka? Nasaya at mat. Ala, sumrak ka. Ay, da kayo magayam tatang. Sumrak kayo. Idagas ko lang, Derico. Tapos sinabot ko sa terminal. Dito yung mati kahit napagdiritsuan. Iso ang kinuyog ko na. Ay, ala, umay kayo nga rod. Sabay ko ma, tamaawat na kumanang agsubli dito yung balay, Danica. At dapat siguro karbagak dito eh. Tanduata ang ipundar iti na ito eh. Wana. Amok day tariko. Kat di ka madanagan. Jack ipaidam ti panagnaid mo manan dito eh. Nawaya ka latang agnaad dito balay, Rico. Ay na, agyaman ak, Danica. Ay, nasaya at matatap na da mga sikaso dito balay tan eh. Pumanaw akon iti mabiit. Papanam, Danica. Aga broda kon. Iso asikan ti makaam mo dito balay, Rico. Kahit nawagan mo ni Danica, anak ko. Wala nang dinamag ko. No, sino dyan lalaki akadwa na iti profile picture na. Kahit anyat ko na anangay. Asino ka no dayjay? Nobyo na ka no dyan, bro, nanang. Aniya? Talagang awanin na mag-inasawak, nanang. Lilipat na ko na namin pinsan malipot ang dali dyan, bro. Ay, kabasol mo matlaeng ha. Nagbaaw siguro ati pa nagayat na ken ka. Nasaan mo't lang amin anam na minsan a pinasakitam. Imparupam, ti pa nang liplipot mo kan kuana. Sa itata masakit kan, saka kundi sublimanan kan kuana. Awanan, naladawon tamin anak ko. Wala nang aklo nang basol ko tamin. Ay, anyan. Ayan nga, idagita a babae anang isukatam kang kuana iday. Numasakit ka, sanda ka mo't napagan ano? Nabiris ko, nagitibindot ko na nang igaman yan. Naladawon si amin. Agkakanat pa yung titimting ang sakit ka niya. Ay, alaka niya nga raw talaga kasta. Agpapigsa ka ah. Agagas ka. Kat dawatam titulong ni Apo Diyos. Ta isulaan ti kabilga na doktor amang paimbagkan ka. Iti kasta sitwasyon mo. Linipat na nga roda namin pinsan ti asawa kat pagamuan tanadamag milangan anak ikasaran iti sabali kat adda pa yan dua nga anak da. Nagsakit kayam ti may sukat ngam inawat ko tigasat ko taga pumatla iti aramid ko iso mapaspasarak ti kastoy ita. Agtultuloy nga rod ti panagagas ko kat mangnamnama aklatang agimbagak tumatlaang nupay saan nakasigurado na agimbagak to wenno saanan. Basta siya, intalag kulatan ti amin iti Diyos ana marswa. Alakastan, tugayem mo, Rico. Alagagayam, ditan tinagpatinggaan na itapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam at timanan ti gayam yo, Jenna Almoite. Ang mga kakamakas man ng biyanang, amang kabkablaw kada kayo itinaimbag nga oras yo amin nga awan labas.
Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Monya sa napudnanagan tintay drama. Ngam sakbay na hello mampay kada Delia Fernandez, dita Pangasinan. Naragsa ka pa nagdangdangag ti Paho kan Viernes family dita Tayog Pangasinan from April Joy Paho. Kan Bueno family dita Difon Quirino Province. Kastimanti ko na ni Kabsat Monya. Dirman ang biyanang. Aklonak nga dapal palanggwad ko nga oray awamat may palanggwad ko no daduma. Pakaragsakak launay nga mintikas tangar aramidak. Kat adapadak abakat apakay ni insekurak. Kat ti Jack ni namnama, ti bakat akakontrak agbalin matlagayam nga abalayan ko. Rogyak man ti agsalaysay. Nakaluto kan, aryong lakay? Wine, kalkalpas ti lutaw. Manganta nga rudan, Monya bakit? Ay na, nagbanglo matalino tomon. Umaya mo ti crispy pata si data. Ala, aggao ka nga rudan, tamakantan. Sige, mabitla nga rod. Ipan ko pa'y dagito'y plato kan kutkut sara iji balkon. Nay, hapay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan, ijay. Ijay tamangan, tanaprisko ijay. Napresko nga. Amam, anagasidag ti kalsada ti balkaw. Lablab sanda ka nagiti tattao ija amang mangan. Kanya kuma, awam madakas na. Basta ijay, ti kayat ko panganan. Malala, tasubliak ti masidakin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Lumakas kami pa inana. Sige laang. Mangantayo agsidatay iti crispy pata. Ano santada Sige lang, nanang. Kababain ti mangmangan dito balkaw. Nagasidag launa iti dalan ditang. Makikita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tapno agtilmon da. Umapal da. Iso gayam adito iti kayat mo apanganan. Tapno maipasikat mo ti sidam. Saan mo ta pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibaludan na pasikat. Awam mag. Bakitan ka pasikat? Apay ti kunam, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagiti paadam a tao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Nay, anyat kuwak di tangay. Ang utem no dumanon taya mo ti crispy pata si data. Mga takit din. Nagadong amaw mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak naken kaaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot, ay ayatak nga rudmot nanang. Sinaamon, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingpot kan nagagot. Wan ngamjay inanangay. Nagalas mo ti ugali na. Ay manjak. Jak kayat tikas di aklasi ti abalayan. Saan la ni nana mo niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo ana pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta, naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinin a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na, tapno agbalin a demonya. Wano saan? Panayunan na iti no tapno pneumonia. Bagbagay na dagitaan nagnagan.
Ay, Markaw, agring ka man. Markaw! Abay na lang. Agpayswaya ada kayon kanido ng anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklunak ni Duna. Anya, kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubyaan dita. Ngam da jay pailaang mo. Mo makaapak jay inana. Nanang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraman nga anak yaw? Da kayo lang nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi ang pag-apapaan yaw. Kan idyan yung man ngamin ang tigas ng aramid yaw. Bakbakitan kayo ngagparpada. Ang kaslawan pag naknakman yaw. Pasensya kayo, niti pa nagsasa ko na lang. Ngam para mo't ti pagsayatan nyo da ito Da kayo mo't ti kababain. No di yung sardengan ti kastang aramid yo. Ganun pa ka-estresan nyo da ita. Naragragsak ta agbyag, naawan kaapa, nanang. Ay, nasingpetak mat. Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laang nukwa. Tanagalas mga minti ugali day dya karuba. Alaos, bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pa kasiksikuran nyo, nanang? Upayam man dya anak ta aryong. Ibagam ta saan anido na ti ikasar na. Hanggat di mo pangayatan kinido na ayakit na singpot may. Na respeto abalasang. Nasingpet ngam dya inana nga ay. Swapang mat. Hanggat bibiyang di inanakin ko ana aya. Kit ni na mo't ti asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day dya nga agbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay doon Tulagan tayo ti kasarta. Kahit kan nga ikalaysa. Tapno makadwa ka ni tiag nanayaw. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Kinapudno na. Uray ni nanang ko. Di na mutla kaya't asikat agbalin ang manugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada da iti rason ka ni nanang ko, Marco. No apay mo nga minakas jayda Di dalag ba ini ti kas jengar aramidan da. Bakbakatandan ngam day talag sinsinong bater aramidan da. Un nga ron. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbaki ni nanang ko. Isumot lata. Ay, kasano nga ron ngay matulag ti kasarta, Marco. No kas jay mo dagitiin nata. Katulagan tayo lataan. Sa nabali, tadda ni tatang. No ngay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayab kan iti ikit no ulitag mo. Tapno adda kadwa tayo amang tulag iti kasar. Nga lang nga ron. Padasit to pa akasarita ni nanang. Bareng maayayok, Marco. Manjak! Imbagak mat ajak kayat na di amon nga agbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang ngam masapol nga ilaban ko ta ayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatak ni Marco nanang. Ay, makamu ka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan mo't ada kayo tagdan na kan ni nanamun niya Agabalayan kayo laang mat. Basta, manjak. Ayaba nga ron ni Uncle Fredo Taiso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamu ka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiran na kon nga inam. Idadan na ka mo di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka. Tadenggam amin na may pagakan ka. Tungpalo mamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan. Di nagdangdangganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-nakon. Ay ayatak ni Marco. Nakasingsingpot ka na dungo ngamin unay kanyak. Kan may sa mabalin kon ti makiasawa. Tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakuta na kabalasangan Makamu ka.
Basta no niya timbagak isaw, makamukang ang desisyon, hadi nakmatladenggan. Anyat pagkaskas tamaya, kabagi susima. Awan mo't problema kiniduna. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasing putabalasang na inday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa dyan inanay at ipakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Mabalin na yaman ti kasta. Ay na, kabagis aya. Nanyaman ti sanyo pagkinkin na awatan kinimon niya. Di yu iramraman na gitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin na yatta. Takarbangan da ta. Suportaran tayo kidida. Nala, ingkagdi ko sain. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay, Alan aggunay kan kabagis. Ipaigid mo pala na taguram kinimunya no daman. Ipagpagapom, ija anak mo. Nakarubwat kan mo niya. Ang mga no agururay na doon na di tabalay na. Mabitlaangan. Simpa aklabi ito'y bukot hanay nakagulgulumot. Agsusugar-gar. Hindi ni. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan dito hostaw. Di mo ilakarubat ipapananta. Wan, tapno saan nakatagtagibas si Tanday Dya Asusima. Naka-make up ka ba? Wan tapno na pimpentasak nga may Tiday Dya Asusima. Ngalala. Agawa am garaw, tani aldawoy. Ayaw mo na ka, ano di ka makauray. Awam malat ganas ko mapandita balay day Dya Abroha. Tala, urahin ka nga ruday. Tama nga no di ka umay. Darasam garaw. ay ido na, nakitam tayo nalabas itabistida kinhirban ko. Apay ayan nanang, nakasukat kay lang arudan. Mayat matabado yaw. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya asumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak, ay saan mabalin anapimpintas ti bado nangam siya. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ida di tarwaran. Makasabsabat, di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan nalabasit abistida. Nasaya atad na kayon kakabsat. Abalayan mo niya. Umasidag ka ditoy. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan, dituya ko na yan tiridaw, tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dito yan Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw, pwede ka makawawat, aryaw. Ala, buhay-baya mo na pala yan. Rugyan tayo nga rudo na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga rod ti mayat apitsa. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ka ti presidente, iti dahi ta pamilya. Saan matla asyak ti nagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utsaw, ti kayat ko apit sa ti kasar. Ay, Mala, tapno awan rire. 28 latan ti pitsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niyo. Alawa na nangkal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan ang kail. Da kayon. mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Dak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagaklaang si kakit dia ang mga no ultimo parwad kat dawatam ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, husto daytan mo niya. Saan ba na dayta ti pagabaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo dayjay. Gumatang day ti ado aburyas at taraknenda. Boryas ngamat. Manok ti taraknenda. Buryas nga road. Manok nga road!
Congrats, Donna. Masikog kagaya mo. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pa'y lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pa'y matlat anak ni. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa friend tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay mata. Sakbay nga agmenopause. Anyan? Adayo, pa'y ti panagminopus mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakin ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Ah? Pagsaritaan min to pa nga agasawa day tananang. Tanarigat mo nuwan kun kunak. Asaan nga amo ni Duna? At sa ngamin insagana na anagan tagbaling nga anak may. Alamat Ada kurso nadak anagan, akayat ko pa inagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min to nga agasawa. Duna, ibagamkin ni Marco, tasyak to timang panagan di ta ipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anagan na kayat ko apainagan kun ko ana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan, Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? Atid dugsa day tanagan. Ti kayat ko katay talula alitra ko ma. Tapno saan ta marigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo't Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanyak. Ngay so kano timang panagan iti ipas ngay muntong anak tabakay. Ala, kasano nga rod ngay? Asino nga ititong palon ta kadakwada? Ay na, siguradong agapadan tumanon no ada saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't ngaminon nagidya nga innata. Tatila pag-apaan da. Ure basit la ba nagpadakilin da? Huwag nga rod Kasjay da nga tanaya, ginggat ingana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco, nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo Dona. Ferdinand niya mo laang. Anya, Ferdinand niya ngay bagbagam mag. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita, nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yo. Sonya, tinagan ti apo ko yo. Wala lang. Pinagtipon mi tinagan nyo adwa. Jay so, inalami ija susima. Kat jay mo't niya, inalami ija nagan amon niya. Anya! Niya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na Impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagitak to kin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. At daginatang ko ijay mall abestida ni Sonya nga apo ko, kanak ko. Pagbistida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mart. Sapi ada impadait ni nanang munya abistida na. Iduli nyo day jay, taday to'y ti pasuot yo. May mayat day to'y. Ha? Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day tayo ti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na. Sapay mon una ni abalayan nyo ang nakapadait iti bestida ni baby. Siyak ti basurot do na. Gumura ak no di yu ipasuot day ta iti apo ko. Kunak mo ta dyan padait ko ti suot ni Sonya. Apay nga sa balit impabado yaw. Apa, yan yan problema. Katsak ti gimatang kita imbado ni Sonya. Magpakalaing ka nga min susima.
Sakti mo na nakagatang, agtutulad ka mat. Anya kay ka di, kababain ka lagi ti tao. Saan ko mamanin aday ti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw, at napagpaboran yaw. Unya, nagtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad nga min day ta, susima. Kasangit apo ko yung itangam kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon na. Mapananyaw. Kun, na, apay dagita nagado agar-agar tiyaw. Adda na sa pulan mi pag nagdan mi iti sa bali a lugar na nang agabang kamin. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apukok ngay. Wan atap na awanan ti pagapapaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong tadan apo ko yo. Nga madadamat ti sanya pagkinkinawatan. Ha, Iso nga madayo kami pailangang. Tapno sana may nayon ti apo ko yo apagapaan nyo nga agabalayan. Rabiin, bunya. Anyat sang sangitam di tayo Jay apo ko ta. Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yan. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Haryong. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kamay. Agasim mo ita. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap-apa kayo? Gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di yung pa'y ibain ang lagi tagasawa. Iso apagpampanunutan nyo daitan. Munya. apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo, anak ko. Di yung mga rod ibaga no sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kunti apo ko. Uray saan nyo na makitkita ti apo ko yo. Mawan mo pa nagbaliw yun, nanang. Ha, Diyak kaya tapat ti apo ko yo kat pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Ngagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yo kada kayo, nanang. anya. Nakita mo, jay apo ko ta mo niya. Ay, saan pa'y ngarod, susima. Si Kangay. Agpadata, awanon, di dan kayat nga ipakita, aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, ti kanayon nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka, may turad mo, wano ka ba alam, sana makita itagnanayon tapo ko ta. Saan kailiw ko nga roden, kayat ko na makita, kayat ko nga awiren. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidon tangay. Agkapiatan atap na agawidon dagiti anak ta. Ay katadakan ka day ta. Tano siya, si kalat ururayek ngagpakumbaba, tanang ato ti pride mo. Agpada ta, ana nga to ti pride na. Iso asaan tan nga agpinabasol. Mala nga rod, agpinakawantan, agvideo ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan ken panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaam mo, susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wen, napakawan kan. Kat sorry mata, susima. Abalayan. Nagpinakawan kami kan ni abalayan ko kat idinamuan dagiti anak mi nga okay kamin nagawid dan kat kasta una ragsak mi na nakita mi manen ti apo ko mi. Manipo di din nagtinulong kamin kan ni abalayan anang awawir iti ipatpatid mi nga apo ko kat inidyan min tinagapa. Alakastan tigayem mo monya. Alagagayam ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio.
Enyornos para iti script kuniti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dagkalayaman manan kada kayo amin, Diyos dagni na ititunggal maysa. Manang Biyana! Hello, gagayam na imbag nga orasyon manan. Kabarbaro manan nakapadasan ti may patangatang ita dito'y YouTube channel Jenna Almoite Drama, ama ng biyanang a drama. Ngamsak ba ti drama Hello Mampay, kada kaanakan Lloyd Ramos, dita ang Batali Ramon Isabela, kanamin kayon dita Isabela. Kastamutan kani Angela Fontanos, dita Kasantaan Ordaneta City, ni Jing Montero Natividad dita Baguio City, ken ni Rialin Pandes. Manipod man nga rod kani Kabsat Eman, saan napudno anagan, tintay drama, kat kastoy tikunana. Dear manang biyanang, saan ko ngay pampanakal, daytoy naaramit ko iti kalabas ngay nakpay drama kan ka. No dikat kayat ko lang agserbi nga adal iti tunggal maysa. Gaputad dayt surak, guwapo ak kunak manlaangan, nagbali na kasadot idada nakarelasyon ko nga adda kwartana. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Sapay kumata din agtulukwan, Eman. Sapay kumata agpaiso nga ay ayatan na. Anyat kayat mo nga aramidag ayamina. Tapno mapanag-nagam ti kinapudnoking ka. Diyak ngamin maliklikan ti agdanag, Eman. Siyempre, gwapo ka. Kan kaub-ubing ampay. Amangan no isukat nakto iti ub-ubing ngam siya. Saan to mapasamak dahi tamina? Sikan ti mauding ayat ko. Nadala ko makwartak akit ikasar ka itan. Kat mabalintamot lata ti agkasar no kayat mo. Tauray siya kung ti aggastos para iti pagkasarta. Ay, saan na? Manjang mo't amina. Diyak kayat ati asawaak ti aggastos para iti kasar ko. Ti kayat ko, kat agtaod a mismo kanyak ti mabusbos para iti dayta. Awan mo't dakes na. Mas naman diyak. Agurnungak. Tano makaurnungak, isunto ti panagkasarta. Kasano nga rod ang makaurnong ka kat awan mo't trabaho, Eman. Ha? Kat addan to biglaan ti dadating ti surte. Iso adi talaan mo, Mina. Minani, nakarubwat akon. Agawid akon ni lugar mi. Ay, agawid ka manan. Maikaw ak manan iti husto, Eman, hani. Di ka madalagan, tagsubliak tumanin. Inakla si kaswan jay planok a business ko. Tapadasag man tag business. Malangarod, good luck, Eman. Oh, ato yan ti kwartam. Inayon ko matditan ti ko nam apagpuunam iti business. Ay na, agyaman ak, Mina. I love you. I love you too, Eman. Adda akon, ligaya may love. Oh, agyamanak. Kunaklakit dinudikan umay, tadi mo sungsumbatan ti awag ko. Nagreplyak mo tititiksking ka? Saan? Ay, diyak pa'y nabasa. Inlanad ko ijay nga umaya kita. Diyan kamin masungbatan ti awag mo. Tagparikot man rin ti signal ti cellphone ko. Diyak amo no signal ti problema. Wano to'y cellphone ko. Ay, ala, sumrak ka nga rodan, Eman, my love. Agyaman ak, my love. Mabisina ka. Anyat si Dam, my love. Ay, diyak nakaluto, my love. Ay, ngam agluto ak labiit, wine. Mabayag nga orayan, ligaya. Agpa-deliver ka langan, ta mabibiit. Sige, mabait lang nga ron tala ag ti cellphone ko. Inta man nag-shopping, love. Baka shopping ah. Awan pa'y matay pensyon ko, my love. Inton maminsan pa'y labigat siguro. Apay, awan karga tay bangko maya, my love. Adamat kit day. O di, mangirwarta. Tay supay la teramaten tang ag-shopping, my love. Makashop-shopping ak ngamin. Sige, rumwarta nga rod ita, my love. Ligaya, my love. Agriin ka. Ligaya. Apay, Eman. Agbiyahe akong tagawid akon.
Urahin dakdag iti dadakkel ko. Adda ka no aramida kiti balay. Anya, kunak nagbayag ka pa'y dito'y balay. Inton maminsanan. Tadda pa'y aramida kiti balay my love. Nalangarod, nagsapa pa'y mat. Parbangon pa'y laang. Wen, tanarigat agbiyahe no aldaw. Taado ti pasaheros. Malangarod, tay kwartam nga ay amangan no nalipatam. Saan? Adda ti walit ko. Sige my love, patuloy ko. Agsubliak tumanayin. I love you. I love you too, my love. Adda ka ni man. Naggagapom man ay. Nagturturugam iti manungal daw. Rumuwarak mo't lang tatang. Yag ko lang na ito'y sinap-shopping ko. Ne, nagaduman tagin ang gatang mo. Nangalamit si kwartam. Intada ah. Sino? Dagitay dua anobyam ahut-hut-hutam. Agtal na kay man tatang. Tilay bagbagayo. Hut-hut-huta kaya. Saan mo? Isuda mo't tikusa amang mangtad iti kwarta kanya. Agdaw-dawata kaya. Saan ko nga ugalit ti kasta? Sandi nga mong ti kasta nga aramida manakaw. Nagtrabaho ka kiting. Tapos damo makuna kwartam. Saan arasaya ti kasta? Kukwartam dagiti nobyam. Pinaggidan mo pa'y nga rod ida. May silaang ati nobyam. Di mo paglulukwan ida. Padak pa'y nga rod ida senior citizen. Kasi damay. Oray ba bakit da ata pensyonada damot tatang? Kundi da ammo a pinaggidan ko ida. Taagin na dayo ti lugar da. Agduma a lugar ti ayanda. Oray fay! Amin nga arabid. Anda supapak na anak ko. No nasaya at arabid mo. Nasaya at tumatapitam. No kastasan a nasaya at arabidam. Namnamaam tumag nga raw ti dakis nga pitam anak ko. Abay, di ka mabutay nga makarma. Awan day ta karma-karma kanyak natang. Panunot lang ti tao day ta. Naimbag ka pa insan eman. Urewan trabaho nga madlaw ang match money kalata. Angamda kami nga ha? Ngumis-ngisit kami ni ti katatrabaho nga mawampaylat aasinsuan ni Mimot. Ano siya? Dak kayat aparigatan ti bagik ngagtrabaho. Naimbagkan ka ha, tadamang mang to di ti kwarta kan kainsan. Pensyonadan sa dagiti kaya nayat mo. Wen, ngumjak daw dawatan ni dansan. Isuda tagdisdisnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Angam, pudno ayang ay ayatam dagiti insan. Ay na, pinaggidan mo mutan ti dua pensyonada. Isuda ti mga ayat kanyak insan. Isuda tagpatpatay unay kanyak. Nariga tagpapaidam. No kayat dak ngayatin, nawaya dalat ta. Ta narigat a papaidaman niya aya. Ta amangan no agpasugnod insan. Kat, si Kangay. Abay, awan bak na ngagdatong gengga. Awam mo? Napili kan sa ngamin. Uray lakay ditan basta da kwartana. Uray saan mo ngay ayatin, basta nabsog ti bulsana, alaki day. Manjak mo tayo insan. Ti kayat ko, no makin na yata. Tay talaga nga ayatak mo't Diyak kaya ti mapilpilitan laang. Ay na insan, practical ti biyang itan. Baybay amon ta ayat-ayat. Basta saan kang agbisin. Nakarubwat ka man ay, iman, papanam. Naibos ti kwarta akong tatang, iso arumwarak. Naibos ti kwartam kahit, mapan ka man agdawat ka nagigay pensyonada anobyam. Ilay bagbagayo mo tatang. Kukwarta ak idaya. Isudat agdisdisnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Jakmut ida pilpilitan. Di ka lagbay ni tikas tagar arabidam. Imbes nagtrabaho ka kitay. Kitayam dahil mo kin aldaw akasinsin mo. Nagabrodan. Tanaumadan nga istambay dito lugar tayo. Nakapanunod dan. Siga ngay. Kaano ang mauma ka nga istambay? Apay aya pilitin ang agtrabaho tatang. Kaya't yu aya amarigata na. Di kay gagyaman ta na naman ay tibiyag to anak kayo. Uy taaddalam na maam amang mangtid iti kwartam. Uray ko man umay salang tinubyam. Saan ta pinaggidan mo ti dua nubya? Nagalas nga rabit ti kasta. Apay di ka mabutang ang makarma.
At day takay man tatang. Day tamang karkarmat ibagbagayon. Mapanak man lang eh. No kasta, imawar manan ni insan manan angkal. Wala. Kalpasan man ti sumagmamanungal daw sa agawid dayjay. Mapanman agsak doon Agsakdo nga? Agsak doon ti kwarta na. Di lagbay na ya kasinsin mo. Agdinabag ti kinahot-hot na. Di mo tultuladan dyan san mo kanakan. San nagaputan na pintas ka kit paggigidan mo tin tinobyam basta ado ti kwarta na. San anasaya ti kasta? Saan ko ang marami ti kasta angkal? Jakmut kaya ti manggundawa iti sabali at tao Ay bagkapay. Tama panunot mo ti kasta. Diya kasinsin mo. Awan. Diya labagbagi na ti pampanunutan na. Gaputag gwapo. Gundawayan na mo tayo. Nagit agrayo king kwada. Magibaba inday jay. Nagbayag nga inururay ka, Eman. Kunam talual daw mula ijay lugar yo. Pasensya kan, minahani. Na ospital ngamin ni tatang ko. Kimaro ti sigot arikriknaan na. Anya, kat kumustan? Kasjay lata, medyo pimipya magidin. Adda pa ila iti ospital. Asino nga'y tinangbantay kan kuana? Awan agsublyak mo't ladagos. Ngamura yung ton bigatan. Ay, problema nga rod. Tawan aramatin na iti ospital. Naibos mo ti kwarta. Ha? O sige, taykan kanto no agawit ka, Eman, hani. Mababay nakin ka na kani. Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Itintuta siya. Awam pa'y maititit kuking ka. Di ka ka di agbabain. No adda ka sa pulam, ibagamlaeng. Ikan ka, basta adda. Ay na, agyaman ang ron amina, hani. Nagsimpot ka talaga. Daytati na ngayat ako naging ka. Nakasingsingpot ka. I love you. I love you, Eman. Ay, Nalampung ka manan. ha? Intan to agpapukis no bigat. Papukisan ka manan, hani. Sikat makam mo, hani. At da akon, ligaya my love. Oh, Eman, I miss you. Naimbagmantay may ka. Ala, oh my God. Agyaman akong my love. Wow! At dati maar ka. Bagong gupit ka, mat. Uuwan man. Talaga nga impukisak ti umay ko dito balay mo, my love. Kat kasano, umyan kan dito'y iti makabulan. Ay, saan ang mabalin, my love? Ngamin, aday di ospital ni tatang ko. Awan mang bantay kang kuana. Kimaro ngamin ti sakit na. Iso nga intaray ko manan iji ospital. Anya, no kasta, saan ka ngagbayag dito'y balay? San pa'y laang love? Sapay ko matamaawatam. Agawid akmat lain ton bigat. Ano kayat mo sumuro taktap na dakadwam ang mga sikasukan ni tatang mo? Ay, saanan, my love? Diyak kaya't amabanog ka iti biyahe. Sana bali? Tanong mairwar ko ni tatang iti ospital. Agsublya ka dagos dito'y. Ay, sige nga, Rod. Orayan ka, ha? Uy, basta na pagbayad ko iti ospital, Tani, inakpe agdisitar iti kwarta. Nagrigan mo tagbiro kiti kwarta. Bay taikkan ka, Eman. Manote ka sa pula. Hoy, Eman! Agring ka! Aldaway! Nabarbartik ka si Mang Pati Dirabay. Nagapgapam. Kastalatan ti aramid mo. Agpukaw ka iti manong aldaw diti balay. Kalpasan na, sumangpit ka na bartek. Mayat ti biyag mo. Kastamlat ta, naging galumakay ka. Pantay ta. Sang ribaw, tatang. Kuwan tayo. Tapno agulimag kayo. Makaringrang kayo nga. Ay, yakpagan ano ti kwarta nagtao diti takas. Oray awan makukwartak. Basta awan pakabasbasulak. Agintidi kayo pailang mo, tatang. Awan lang aron makukwarta yun. Kasta paila ti bagayo. Kadagbay subay. Abay, may rusok mo nga igatang iti kanam. Tinaggapo iti kalukwan.
Panawandak dito yun. Numawan na sayat ng bagayo. Maturog akbay. Hello, Mina. Nakaawag ka mat? Eman, honey. Kaano nga umay ka dito'y balay? Taikuyog ka iti maangay arayon yun, me. Ha? Ay, masadutak, Mina. Awan isem ko nga umat-atindar iti kakasta. Nagboring. Kaya't ka nga ron mo't ayam-amo ka dagiti kakabagyak. Proudak mo't amang yam-amukan ka, ha? Pasensya kan, Mina. Diyak umaya talaga. Inton maminsan lang. Ay, sayang. Kunak no maikuyog ka. Pasensya kan, honey. Sabay ko mata sa anak akagura. Niligaya tumawag. Hello, Ligaya. Nakaawag ka mat? Hello, Eman, my love. Kaya't mo ti sumurot kanyak. At papananta. Ha? Sa tino? Agpasyar tayo jay lugar dagiti kakabagyak. Asidag iti beach day jay. Intanto agdi ko si jay bye-bye. Ha? Kano? Inton maminsan na bigat. Ikuyog ka, taadda moli jay. Intanto ag shopping. Sige. Agluwasak nga rodon inton bigat. Love. Ni, nagadumot ti tao dito'y Ligaya. Adda ka di paskan dito'y? Awan ngam reunion may ngagkakabagyan. Anya? Ano kasta? Reunion ti mayanta dito'y? Kunak man magpasyarlaang. Di ka madanagan. Tanumalpas ti reunion. Mapantanto ijay mall. Asidaglaang dito iti mall. Kan intanto agdi ko si jay bye-bye. Ha? Sapay makaboring ti umatindar iti kastoy. Umay kakit din tayam amo ka kadagiti kakabagyak. Ita kamila ang manan nga kikita kat. Ay, agbilib dalaki di kanyak. No maamuan da nga dagwapaw. Kaan ka ubingan na nobyok. Ligaya, kapidwa! Kumusta? Ay na, Mina! Imbag tayo may kaita reunion tayo kapidwa. Kumusta ka man? May na. Apay nga ta dito'y ni Mina. Ilingad ko ti kalugong ko iti rubak. Aywan, yam amok tinobyok kan ka. My love, di muling dan tarupam Ikatamta kalugong ngayon lingad mo di tarupam. Ha? Eman? Ne, ama mom tinobyok kapidwa. Anya ang nobyo asasawam, Ligaya. Kat no siyak ti akin nobyo kini Eman. Ne. Anya ka din day tangay pagbagam. Anya nobyo sa asawam. Ay, di ta kayon. Ay, Eman! Eman! Ang subli ka ditoy! Eman! Pumanaw ako. Sakbay ang pagaramitan na kitidakas. Diyos ke. Diyak laing pagaraw. Agkabagyan damot gaya madwa. Mumalaman. Ngumawan pa'y lat mauray ko pagluganak nga gawin. Diyak mo't amo na niya ti pagluganak namin. Kasano na itong yan? Medyo adayon ti pinagnak manipod ijayan dami na akin Ligaya. Masapo lang may taraya kita. Sinaha akong dagi niya babakit. Di ako nagpakpakita ka nakwata. Sige dito kang sana kakadwa. Diyos ko. Upa talalaki. Madlawa na kainumda. Kurso na dahan taksamot na kita. Ikan mo ti kwartam, kanselban mo. No di mo kayat, ang mapingasan talapayag mo. Ay, awan kwarta. Awan cellphone ko. Atay wandak. Lumaban ka? Ha? Dito kayo. Ibatanda. Lumaban ka gaya, ma. Kayo pinarusukan dak. Abay ko. Hala, bugbugan tayong katwa. Ikan tayo di pagnakman na tanatangkin ti ulo na.
tatang. Marigatan ang ako, te. Nasakit entero maging. Ay na, napnapan na mga minaya. Naimbag ata ng tulong ken ka nang itaray dito ospital. Tatang, jaksamat makapagnan. Kung ako numatay akon. Nakaraw, tipan nakabugbog mo. Kit adda nakaibaga, anatiliwan dagiti ng bugbugin ka. Awanan bain lagi jay. Palungsot ko dahil siya pagbaludan, tatang. Madi, talaga. Ay na, di mo pilitin timag na. Tamadipay, baraw. Tatang, kapay ngay. Nakaruwara kon iya ospital. Yung marigatan akpay matamag na. Wayne, kado ka nung amin ti injurem. At dapat ka nung injure iti durem. Iso amaterapi ka. Tatang, diyak kaya tagbali na baldado. Apay gusto yung tinagtungpalag. Nala, di ka nagsagit. Tinasayat ka ramidam. Pagbabawyam, lagi tinagbasulam anak ka. Kitagkid daw kay titulong ti Diyos. Kay sulang ti makatulong ken ka. Buyogam iti kararag ti panagagas mo, anak ka. Uwan, tatang. Diyak kaya tagbali na baldado. Kaya't ko ti agimbag, tatang. Tiyan mo kag nanayonan ti panagbalin ko abaldado nga pagyamanak unay ti Diyos, tayin inot metla ti panagimbag ko. Ngam sana nakasi ti sigod ti kinapigsa kamagna, tanalaka akon amabanno. Kan sana kon amakapardas amagna, kan jakon makataray. Ininayad lang ti panagnak. Ngam no pay kasta pagyamanak lata ti Diyos tay nikanak pay ti gundaway ko amang ilintag kadag iti nagbasulak iti kalabas. Nagkidawak mati ti pamakawan kadag iti nagbalina nobyak kat napakawandak mat. Ammo kapalagip kanyak ti kasdya napasamak. Kabutbuta nga talaga ti agarami diti sana may parbang tay iti udi na adaguro oray aso papak na. Alakastan, tigayem mo, Eman. Ala gagayem, ditan tinagpatinggan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos, pare ti script kaniti drama, tigayem yo, Jenna Almoite. Kanisagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.